Souvenir du Nord. Un siège épais. L'hiver règne. Son souffle a chassé l'hirondelle. La néva sous la glace a resserré ses os. Le char court, en silence, ouvre gai la nacelle, et la roue a fait place au rapide traîneau. Quand le soleil reluit, quand la glace éclatante, de ses rayons brisés réfléchit les couleurs, et que d'un ciel d'azur la beauté ravissante vient consoler le nord de l'absence des fleurs. Errant sur la néva, le long des eaux glacées, se souvient-il encore des jours délicieux où la douce amitié, confondant nos pensées, au bord de mêmes eaux nous égarait tous deux. Le soleil de la neige éclairant l'étendue parsemait sa blancheur des roses du matin et semblait, sous sa flamme, animer la statue de pierre bondissant sur son corsier d'airain. Nous admirions, au loin, s'élançant dans les nuits, les dômes, les clochers de la ville des tsars, les guirlandes de givre, leurs toits suspendus, et la foule mouvante, et les traîneaux épars. Tantôt, la lance au bras, le cosaque intrépide, debout, le corps penché sur son corsier fougueux, passait comme l'éclair, et, dans son vol rapide, un tourbillon de neige enveloppait nos yeux. Tantôt venait un russe, à la démarche lente, à sa barbe, à ses cils, tout blanchis de frimas. On eût cru voir marcher une image vivante de l'hiver, vieux tyran de nos rudes climats. Plus souvent, sourd au bruit, indifférent aux scènes que le fleuve et la rive offraient de toutes parts, à nos libres pensées abandonnant les rênes, de sujet en sujet, nous volions au hasard. Le jeu des histrions, la guerre des poètes, les 1000 événements des cités et des cours, les naissances, les morts, les combats ou les fêtes, ne venaient qu'en passant occuper nos discours. Que nous faisait l'Europe et les rien qu'elle enfante, un produit du moment et de l'oisiveté, poussière qui s'enfuit sous la roue inconstante du char éblouissant de la frivolité. Au rivage du Nord, la nouveauté tardive, même avant d'aborder, dans sa course a vieilli. Tout brumeur sur la plage, où n'est plus, s'il arrive, que l'écho d'un écho par les vents affaiblis. Loin des rêves qu'un jour détruit et renouvelle, loin d'un présent mobile, incertain, passager, nos esprits s'élançaient vers la sphère éternelle de ce vrai, de ce beau qui ne saurait changer. Nous aimions à sonder les mystères sublimes qu'à l'homme, en tous les temps, offre son propre cœur, labyrinthes obscurs, incrustables abîmes, dont il aime à la fois et craint la profondeur. Rarement sur leur bord nous trouvions la lumière, et toujours si puissants sans s'être convertis. Au sortir du combat, l'un et l'autre adversaire se retrouvaient au point dont il était parti. N'importe, nous avions, de notre âme engourdie, par ce choc d'un moment, secoué la torpeur, satisfait ce besoin de chaleur et de vie qui tourmente l'esprit aussi bien que le cœur. Comme le feu secret que le rocher recèle, nous avions fait jaillir, par nos propres efforts, quelques pensées nouveaux, quelque obscure étincelle, dans la nuit de nous-mêmes endormis jusqu'alors. Qu'êtes-vous devenu, volupté fugitive, entretien confiant du cœur avec le cœur, tout combat de l'esprit où mon âme inactive, comme un glaive émoussé, retrempait sa vigueur. Chez des peuples nouveaux, sous un ciel moins sévère, j'ai fui comme le cygne au premier vent du nord, mais aux lieux inconnus où mon aile a pris terre, je n'ai pas retrouvé l'amitié sur le bord. Trop timide, trop fier pour demander au monde ce qu'on obtient de lui qu'en rampant sous sa loi. Ruisseau mystérieux, j'ai peu mêlé mon onde à l'océan troublé qui roule autour de moi. Ah, si, fuyant jamais le calme de l'étude,
le besoin d'être ému, ton esprit tourmenté, s'agite sur lui-même et, en sa solitude, appelle un champ plus vaste à son activité. Si l'ennui, noir démon, spectre mélancolique, à pas insidieux près de toi se glissant, tout à coup vient t'offrir son miroir fantastique et t'y montrer le monde à l'horizon brillant. Jette au loin, foule aux pieds cette glace perfide, écarte le fantôme et ses prestiges vains, et crois qu'on est moins seul, au sein même du vide, qu'isolé dans la foule au milieu des humains. Si tu n'es pas compris, si ta pensée oisive, comme un son sans écho, souvent tombé languit, tu ne la vois jamais, errante, fugitive, t'échappant malgré toi, se perdre dans le bruit. Quand ton jour est passé, quand ta tâche est remplie, ton seuil silencieux s'ouvre pour t'accueillir. Là, tu peux oublier ce monde qui t'oublie, ou, s'il te pèse encore, les maudire à loisir. Mais tu n'as pas connu cet odieux martyre, de suivre, par devoir, les plaisirs que tu es, de plier, de forcer tes lèvres à sourire, quand l'ennui, malgré toi, s'échappe de tes traits. Tu n'as pas vu tes jours, tes ans, ta vie entière, comme une eau que disperse et dessèche le vent, sans profit, sans retour au souffle du vulgaire, s'enfuit, s'évaporer dans l'éternel néant. Tu n'as pas vu, souillé par l'ironie impure, les rêves, vrais ou faux, qui charmaient ton esprit. Enthousiasme, amour, beau, vérité, nature, tout ce que l'âme enfin cherche, admire ou chérit. Et qu'importe, après tout, qu'une tourbe ignorante ose outrager les dieux que tu sers dans ton cœur, si tu ne l'entends pas, si sa voix dénigrante n'est pas là pour flétrir, pour glacer ton ardeur. Ah, mieux vaut le repos et sa monotonie qu'un mouvement sans but, sans chaleur, sans transport. Mieux vaut, pour une oreille avide d'harmonie, un silence éternel que 1000 sons discords. Amis, puisqu'il le faut, suivons l'arrêt suprême. Marchons séparément où le sort nous conduit. Nos sentiers sont divers, mais leur but est le même. Et pour nous y guider, même étoile nous luit. Que nos yeux soient fixés vers sa douce lumière, élevons vers le beau nos esprits et nos cœurs. À travers la vallée où rampe le vulgaire, nous apercevrons de loin sur les hauteurs. Ainsi, deux pèlerins voyagent sur la cime, de deux monts que sépare un gouffre ténébreux. L'air emporte leur voix, mais à travers l'abîme, de sommet en sommet, ils se suivent des yeux.